Ayo re, na pelanto. Oh, ayo kesangan jemaah itu jonda ko iya na nyapa. Tongko. Saya pelanto aku ngeri aku. Amat tetua na kami sapu na le sasairo sini bro. Ngeri aku. Pertama aku keluar sini. Lah sese anak sese koka. Amat Jon, anak saya Jon. Bakar sekali sama dia. Jon, kidal Jon. Sapu na le sese kono. Lagi dekat Boleh sini. pajeru ateku. Iya na situmu na haduangan. Kidal ko Jon. Sebubuta ba kasi bibisu. Situmu na haduangan. Ngeri. Dah aku nyapa yo nai. Pelanto. Nyapa.
Ngeri aku. Gurus temu na si Bibi subak si Bubuta. Mau ay na pamaraang si Ito ron na. Ete mo doon sa tayo. Ya. Ikaw di center itu bengi. Pero Pasal teman ko ini ka malsok ko tabus. Siapa nih? Lemas aku penggawa para-para sabi na rumangil eh. Lanso bili. Ya, pasal na pala put.